Okay, Leit. Munter geht's weiter bei Chaser. Und der is unter Wasser. Geil. Ja, pass auf, was spricht dann? Einen Weg durch den Schiffsfriedhof. Zum Hafen muss ich. Und soll den Lichtel. Ja gut. Das kriegen mer schon hin, gell? Aha. Und die werden dann blau, gell? Wo sind diese? Wer beschossen? Ja, da schon her. Aber das kann der Chaser auch, gell? So, so mal. Ja gut, die treffsichersten sind nicht, gell? Die Buben. Oh, Vorsicht, Torpedo! Jawohl. Wobei. Der is neu hier. Pass auf. Gelbes Lichtel, gell? Oh. Deckung. Trottel von alle Seiten. Ich merk schon, da wird ganz schön was geboten, gell? Unter Wasser. Sind wir hier? Also, das überzeugt ihn. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Noch nix. Diese blöde Sau. Jetzt komm ich aber. Wobei. Achtung, ich komme. Sturmangriff. Will das. Wobei, da unten ist er. So, wer ist fort? Ja, der Hamperer. Und jetzt sollte vielleicht, warte mal, tu mich speichern. Gelbes Lichtel. Ach, du eine. Ja, das ist super, ja. Oder das ist eine Begrüßung. Und ist da, also, die Bullet Time. Die brauch ich gar nicht. Ja, da so, mal her, da ist unser Schiff. Ja, pass auf. Ist blau, oder? Blau, Alter. Oh Gott. Die Frage, Da rin. Weiter von bissje, okay. Hol ma da viere. Ja, Mann. Hey, fix, geh doch. Es könnte, ja, wo is denn das? Maschinenraum. Ungefähr. Ja, die Übersicht hab ich schon verloren, gell? Kenn mich nimmer aus. Pass auf. Das gelbe Lichtl. Da der Gegner. Ja, so mehr hätt ich aa net, du. Da fliegt ein Vogel rein. Ah, da is. Oh Gott, wo möcht er hin? Wo möcht er hin? Da sin ma richtig. Ja, die ganze Sache is ein bissel tricky, gell? Aber geht schon. Machen ma den da. Und weg is er. Verpufft und zugenäht. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Sin ma beim Hafen? Ja, und? Und da bin ich immer, gell? Da is zu. Ja, da sin ma. Vorsicht, Deppen von hinten. Ja, pass auf, wer spricht da in die, gell? Was hat ihr da, hä? Ja, Mann, jetzt häng ich fest. Scheiße. Ich hab mich festgefahren. Bin ich hinter oder was? Ja, Mann, geht nicht mehr. Wart emal. Die Moni war eindeutig e Sackgassen. Pass auf, der wollt doch irgendwo do uffie. Pass auf, mache mer den do. Wer? Hier doch. Ja, da verlierst ziemlich leicht die Kontrolle, gell? Und die Übersicht. Da kommst du vor wie bei Forsaken. So, der is fort. Da hinten noch. Jetzt is aber die Frage, das gelbe Lichtl. Ja, Mann, sehn du ich keins, gell? Hier doch. Ihr Lichtlein. Ein Licht da. Des Mol is die Suche nach der Nadel im Heuhaufen. Pass auf, kemmer bin ich von oben, gell? Ja, das is ja nix. Ja, da is ja nix. Nach oben. Scheiße. Ja, das Blöde is, man kennt sich hinten nicht aus, gell? Aber rein gar nicht. Oh Gott! Ja, das blöde gelbe Licht, hä? Pass auf, da sind wir immer, gell? Zur Orientierung. Und dann ist die Frage, gell? Da unten blubbert's. Also hier, der taucht irgendwo da unten, gell? Wart mal, da. So. Ja, Leit, des hat e bissel dauert, gell? Ich glaab, des gleiche Problem hab ich damals aa schon gehabt. Ja, da is zu. Da hinten was? Ah, net, oder? Scheiße. Haben die versteckt, ha? Ja, Mann, da is rein gar nix, schön. Normalerweise siehst du das relativ leicht, das Licht. Es kennt aber sein, dass wir blind sind. Ich hätt eher gesagt, irgendwo da, hä? Haben wir Nachtsicht? Nein, nicht, oder? Scheiße. Keine Hilfe weit und breit, gell? Ah, da is schön, mein Gott. Mittendrin findest du das, gell? Mach gleich mit dem da. Bevor wir wieder scheitern. Ja, Kumpel, derf ich langsam rauskommen? Meine Energie geht zur Neige. Schön langsam. Ja, und? Wird der beschwört, oder was? Ach so.